الذكر قبل الوضوء. Ламаз эцале хьалха дан дезаш долу зикр. И хӀун ду? Ахьа бисмиллахӀ алар. Ламаз эца дӀаволавалале, бисмиллахӀ аьлла дӀаволалур ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисехь билгалдина-кх иза: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Ламаз эцар дац цунна аьлла-кх, ламаз оьцучу заман чохь цо Делан цӀе ца хьахийнехь, цо бисмиллахӀ ца аьллехь. الذكر قبل الوضوء. Ламаз эцале хьалха дан дезаш долу зикр. И хӀун ду? Ахьа бисмиллахӀ алар. Ламаз эца дӀаволавалале, бисмиллахӀ аьлла дӀаволалур ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисехь билгалдина-кх иза: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Ламаз эцар дац цунна аьлла-кх, ламаз оьцучу заман чохь цо Делан цӀе ца хьахийнехь, цо бисмиллахӀ ца аьллехь.